Мостай Кәрим. Аяҡтарымын юлда, күңелен йырҙа. Аяҡтарым юлда, күңелен йырҙа, Ерҙә мин бер шундай уламан: Көндөҙ мин ҡояшҡа, ә төндәрен Йондоҙҙарға ҡарап юлалам. Иренемде ҡаршы елдәр киҫтә, Сәсемдә сал йылдар туҙаны; Ишектәрҙе шаҡып инәмен, инәмен дә, Йөрәктәрҙе ҡағып уҙамын. Тик ҡояшты болот ҡаплап китә, Көндәр боҙоҡ, йонсоу заманда. Йондоҙҙар ҙа, хатта йондоҙҙар ҙа Томаламан төнгө томанда. Аяҙҙа ла, йонсоу көндәрҙә лә Ғүмер юлы тигән араны Уҙған саҡта, йондоҙҙарҙай көрәп, Мин күҙҙәргә ҡарап барамын. Кешеләрҙең шат, өмөтлө, моңһоу Күҙҙәренә ҡарап барамын. Юлдарымда аҙашмаҫ өсөн, Йырҙарымда алдашмаҫ өсөн.